Good job. Assalamualaikum, permisi Ibu, apakah benar ini dengan Ibu Vita? Iya, benar. Oh iya, perkenalkan, saya perawat Melinda yang bertugas pada pagi hari ini ya Bu. Jadi di sini saya akan melakukan latihan nafas dalam serta latihan batuk efektif kepada Ibu. Nanti prosedurnya Ibu bisa mengikuti instruksi dari saya. Waktunya kurang lebih 5-10 menit. Apakah Ibu bersedia? Iya, sedia. Baik, sebelumnya saya cuci tangan terlebih dahulu ya Bu. Iya. Baik, mohon untuk bisa duduk Ibu. Bisa. Ya. Baik Ibu, saya contohkan terlebih dahulu ya Bu. Nanti Ibu bisa meletakkan tangan kanannya di dada sebelah kiri. Lalu Ibu bisa mengikuti instruksi dari saya seperti ini. Tarik nafas, tahan, hembuskan 3 kali ya Bu. Selanjutnya kita latihan batuk efektif. Saya contohkan terlebih dahulu. Ibu juga seperti yang tadi bisa meletakkan tangan kanannya di dada sebelah kiri seperti ini. Tarik nafas, tahan, batukkan selama 3 kali ya Bu. Bisa dipahami? Baik, saya mulai ya Bu. Bu bisa mengikuti instruksi saya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Letakkan tangannya di dada kiri. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Sekali lagi ya Bu. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Selanjutnya melakukan latihan batuk efektif kepada Ibu ya Bu. Nanti bisa mengikuti instruksi dari saya. Dan ini bengkok untuk mengeluarkan dahaknya nanti ya Bu. Bisa dipahami ya, saya mulai. Tangan kanannya mohon untuk ditaruh di sebelah kiri. Saya mulai ya Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik nafas, tahan, batukkan. Tarik nafas, tahan, batukkan. Sekali lagi ya Bu. Tarik nafas, tahan, batukkan. Bu, apa yang sudah dirasakan? Apakah sudah merasa ringan atau belum? Iya. Baik, ini teknik ini bisa dilakukan secara mandiri ya Bu, seperti yang saya contohkan tadi. Sebelum saya berpamitan, saya akan mendoakan Ibu terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbanasi ahidri ba'sa isfi anta syafi la syufa syufa uka syufa wa yubadiru sakoma. Amin. Ibu permisi saya terpilih dulu ya Bu.